To guys, tini hinkhe khe chwng tamo khainai norok thumbnail nugwi simi mankha. Chwng tini mono chwng yogwi thogo, oro thok dinai tong. Thok diwi yogwi baja, kisa baja khainai, baja khaima pore oro rinai, oro rima pore khe chwng piyaj rok, moso rok saplwi, tomato rok saplwi chanai. Hinkhe tabuk finally songwi sokphaikha omo karai rinani direct. Ang muitu mankha je omo je bazar o chaya da bogo bogo hwnmani emo hai cutting khainai. Chwng nai khainai tongo, no nai tongdi. First experiment khai tongo chwng. Rikha thapa o. Khe tabuk khe thok kutungo ri yoknai. Hinkhe ta bisi kok salia phaidi, pura joto khai norok malai ano. To nugwi mankha na dolok, chwng joto songwi akonwi bazar o yogwi tiyari khaibaijak. Oro khe piyaj bai moso khira manliya, tei mutu buta manthokya hinkhe ba amsuk bazar o thangjakya hinkhe just piyaj bai moso mani chwng chalainai. Hinkhe mo ready wngkha naidi, busu tha songwi tongkha, bapre. Wow, look, look, pura sera, sera hai se. Chwng mo chanai, tei taste khai phunuknai norok. Naitongdi chayasak chini o video no. Tei norok naiwi chaimano nogo norok try khai ma hai. Phai bisi kok seba chwng direct chamani dige thanglai ano. Show me loving. I need your loving. 'Cause I'm drowning in something and I can't come out. Just show me loving. I need your loving. Me, myself, and I.